Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere ve her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz ve konuğumuz gerçekten hepinizin ilgisini çekecek. Bursa'dan operatör doktor, burun estetiği uzmanı Sayın Ercan Aydın bizimle birlikte olacak. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk Sema. Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle tabii ki operatör doktor Sayın Ercan Aydın kimdir? Sizin dilinizden tanımak isteriz. Buyurun. Kısaca anlatayım. 38 yaşındayım. Bursa'da özel hastanede çalışmaktayım. Operatör doktor, kulak burun boğaz uzmanı Ercan Aydın. Evliyim, 2 çocuk babasıyım. Maşallah, Allah bağışlasın. Sağ olun, teşekkürler. Evet, kısaca kendinizi böyle bizlere anlatmış oldunuz ve konu başlıklarımız bugün çok önemli. Evet. Hemen hemen hepimizi ilgilendiriyor. Gerçekten ilgilendiriyor. Özellikle de horlama kısmı beni çok ilgilendiriyor. Evet. Horlamaktan kurtulmak mümkün müdür hocam? Şimdi Sema Hanım, gerçekten horlamak, bunun akabinde de horlamanın ana sebeplerinden biri olan burunla olayı tamamlayacağız. Tabii dünyamızın çok ciddi bir sorunudur horlama. Yani hem tıbbi yönü var, sosyal yönü var, hayat kalitesi var. İşin içinde bir sürü faktörler var. Fakat sadece horlama adına bakmamak lazım bu işe. Dediğim gibi hayat kalitesi, yorgun argın kalkmak, dinç uyanmak, kendinizi iyi hissetmek, sabah kalktığınızda boğazda kuruluk hissi, baş ağrıları, dikkat eksiklikleri, konsantrasyon bozuklukları, sızmalar, uyku performansı, mutluluk, yani hayatımızın her yönüne baktığımızda horlamayla beraber aslında kaliteli uykudan bahsetmek lazım. Çünkü sadece ses anlamında değil, hayatımızı ilgilendiren tüm fiziksel aktivitelerde kaliteli uyumak önemli. Tabii horlamayla beraber apne, yani uykuda nefes durmasını bir arada görmek lazım. Horlamayı da burundan başlayarak boğaza kadar bir boru gibi düşünürsek, bunun herhangi bir yerindeki darlık bizim horlamamıza neden oluyor. Burun, geniz, boğaz, gırtlak ve yumuşak dokuların sallanmasıyla beraber orada bir darlık oluşuyor. Burada tabii en önemli konulardan birisi vücudumuzun nefes aldığımız organ burnumuzdur. Ağzımız kapalı, burnumuzdan nefes almalıyız. O yüzden de vücudumuzun ilk giriş yeri burun açık olmalı. Evet. Burun sağlıksızsa zaten bu işe bir türlü başlayamıyoruz. O yüzden de sağlıklı bir burun, sağlıklı nefes alma, hayat kalitesi hepsi birbiriyle iç içe şeyler. Burunda da bildiğimiz gibi kemik kıkırdakta eğrilikler, tıkanıklıkların ana sebeplerinden bir tanesidir. Fakat sinüzit, burun etleri, alerji, saman nezleleri, oradaki darlığa neden olabilecek hangi faktörler varsa evet, bunları gidermek asıl amacımızdır. Ne kadar geniş bir hava yolu, o kadar güzel bir uyku, o kadar hayat kalitesi, o kadar sağlıklı bireylerdir. Evet, kesinlikle haklısınız. Öyleyse horlama nedir diye sormayacağım. Aslında evet, özetlemiş oldunuz. Neden horlarız diye de sormayacağım. Sebepleri aslında belirli. Onu da kısaca aktaracaksınız. Horlama tedavisi nelerdir diye sorduğumda. Tamam. Şimdi tabii aslında bu çok geniş bir konu. Yani anatomik darlıklar ya da bazı olaylarınla beraber kişisel faktörler de önemli. Yani kilo, sağlıklı yaşam, reflüler, sigara, yiyip yatmalar, hayat stresi, yani bunları bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Yoksa biz bir yeri açıyoruz ama ideal boy kiloda değiliz. Hayatımızı ona göre yaşamıyoruz, dikkat etmiyoruz, sağlıksız besleniyoruz. Hayatımızda spor yok, sistemik rahatsızlıklarımızı düzenlemedik. Yani aslında tüm tıpta olan, yani hasta katılımı olmazsa olmaz bu iş. Yani biz bir şeyler yapalım ama hasta hiçbir şey yapmasın. Evet, beklemek yani bu mümkün değildir. O yüzden de hem horlamada hem başka konularda hastayla iletişim, beraber bir hedefe ulaşmak, bunda giderken de nelere dikkat etmek, bütün konuyu geniş anlamda değerlendirmek lazım. Ama tabii horlama ve özellikle burun estetiği ve burun
ameliyatları. Onunla da bağlaştıraraktan horlamayı böyle çözmek çalışıyoruz. Evet, tedavisi mümkün yani. Mümkün, Yeter değil mi? ki hasta da hekimiyle birlikte, doktoruyla birlikte buna ne yapsın? Yardımcı olsun, Yardımcı katılımcı olsun, beraber yürüyelim. Evet. Peki basit horlama ile uyku apnesi arasında fark var mıdır? Ya tabii şöyle, yani hani herkes hayatının bir döneminde mutlaka horluyor. Yani bu işte dediğim gibi bir alkol alımından sonra, yorgunluktan sonra, mide asitesinin yukarı kaçtıktan sonra horlamayla apne, yani uykuda nefes durmasını birazcık ayırmak lazım. Basit horlamayla hafif apneyi ya da apneleri, tabii polisomnografi denilen uyku testlerimiz var. Çok geniş bir konu. Bu geniş konulardan horlama 0 ile 5 arasında ve 5'in üzerinde apne hipopne indeksi dediğimiz, yani 1 saatte nefesimizin ne kadar kesilip kesilmediğini, yani 10 saniyenin üzerindeki olayları apneliyoruz. Bunlar arasında ayrımlar yapabiliyoruz. Evet. Ama tabii ki çok ciddi tetkiklerden sonra bu farklar ortaya çıktığında hiçbir şeyin tedavisi mümkün değil diye bir şey yok. İşte tedavi de sizin ellerinizde, hastada yardımcı olduğu takdirde. Evet, şimdi sıra neye geldi? Tabii ki burun Sevdiğim estetiği. konu. Evet. Sizin çok sevdiğiniz bir Evet. konu ve aynı zamanda izleyicilerimizi de çok ilgilendiren bir konu. Günümüzde artık hemen hemen herkes çok da güzel, şekilli, karizmatik ve kişiliği yansıtan bir buruna sahip olmak istiyor. Evet. Çok doğru. Olaya başladığımızda güzellik çok izafi bir şey. Yani bende güzel olan illa sizde güzel olacak, başkasında olacak ya da gerçekten onda iyi duran bende de iyi duracak diye bir kavram yok. O yüzden de rinoplasti çok ayrı bir yerdir kulak burun boğazcılar için. Dünyada ve Türkiye'de yapılan en büyük, en çok ameliyatlardandır. Bizim de eğitimimiz boyunca KBB hekimliğine başladığımızdan beri yoğun olarak ilgi duyduğumuz bir alan rinoplasti, burun estetiği şeklindedir. Evet. Peki burun estetiği, rinoplasti nedir desek bize nasıl açıklayacaksınız? Şimdi tabii şöyle, yani aslında rinoplastide bence 3 tane temel amaç olmalı. Bir, her zaman için sağlıklı nefes alan bir burun. Evet. Yani bunun temelinde kurulmalı. Üzerine kattığımız, hoşlanmadığımız, beğenmediğimiz, düzelmesini istediğimiz şeyler. Çünkü çok güzel burunlar ama işlev görmeyen bir organ haline gelip bir sürü görüyoruz doktor gezip hala o sıkıntıları çekiyor. O yüzden de bir işlevsel bir burun. İki, doğal, yüze uyumlu, güzel bir burun. Üç, bu yaptığımız işleminde uzun vadeli, yıllar sonrasında da aynı çizgide devam eden bir burun şeklinde olmalı. Tabii burada en önemli bence durulması gereken konu güzellik kavramı. Yani sadece buruna odaklanmamak lazım. Çünkü bu yanlış bir şeydir. Yani güzel bir burun ya da güzel bir, daha doğru güzel bir yüz ifadesi demek, saçlardan, alından, kaş, göz, elmacık kemikleri, burun ucu, dudak, çene şeklinde gidip ona uyumlu bir burun olmalı. Güzel bir ifade olmalı. Çünkü kişinin gerçekten de yüzümüze baktığımızda ilk ve en önemli göze çarpan organ olduğu için güzel ve sağlıklı, doğal bir buruna herkesin sahip olması gerekir. Çünkü bunlarla ilişkili olarak kişinin pozitif bakış açısı, enerjisi, surat ifadesi, yorgunluğu, gençliği, yani o yüzden de gerçekten de aslında rinoplastinin sevdiğim yönlerden bir tanesi sadece bir burun olarak değil, genel anlamda özgüven, kişilik, her şeyi ortaya koyduğumuz bir ameliyat. O yüzden de iyi analiz etmek lazım, iyi değerlendirmek lazım. Öncesini, sonrasını, doktor-hasta ilişkisinin en kuvvetli olması gereken bence ameliyat gruplarından bir tanesidir. Hasta ne istiyor? Biz neler verebiliriz? Bununla beraber doktorla mutlaka iletişim halinde olup beraber bir yol çizgisinde ilerlemeliyiz.
Evet. Peki kimlere uygundur? Kimler bu operasyonu geçirmeli sizce? Ya tabii şöyle, yani aynaya baktığında kendisinde değişmesi gerektiğine inandığımız her şeylerde bu işlem yapılabilir. Tabii yaş sınırlarımız var. İşte erkeklerde 17-18, bayanlarda 16-17 yaşlarından sonra kemik kıkırdak gelişimi tamamlandıktan sonra yapılabilen işlemlerdir. Ama dediğim gibi öncelikle kişide sağlık problemleri var. İyi nefes almıyor, horluyor, yorgun argın kalkıyor, burnu tıkalı ve hayat kalitesi düşük olduğunda bununla ilgili bize başvurduğunda görsellik olarak da yüzüne uygun görmediği daha kemerli bir burun, daha uzun bir burun, daha geniş bir burun, daha kısa bir burun, düzensizlikler olan, travmatik olan, beğenmeyen her şeyler de yapılabilir. Tabii ki yani burada hasta istiyor diye her şey yapılmaz tabii ki. Yani çünkü çok ciddi bir operasyon. Basit bir şey değil. O yüzden de hastayla güzel dinlemeli, güzel analiz edilmeli. Yüzüne uyumlu bir burun için uğraşılmalı. Çünkü hani hep duyuyoruz, hep şey yapıyoruz. İşte ben şu burnu istiyorum, böyle olsun, şu olsun gibi. Yani orada kötü durabilecek, onda güzel duran illa sende güzel duracak diye bir şey yok. Çok geniş cilt yapısından tutun, yara iyileşmesinden tutun, sistemik rahatsızlıklardan tutun, çene, dudak, göz, elmacık kemikleri hepsiyle bir bütün güzel olmalı. Evet. Öyleyse ideal burun estetiği için mutlak surette doktorumuza bırakmalıyız. Doktorla beraber karar vermeliyiz. Yani tabii ki hastanın düşünceleri bizim için çok çok önemli ama bu ne kadar kabul edilebilir, ne kadar uygulanabilir? Bunu ameliyat öncesi çektiğimiz fotoğraflar, ameliyat sonrasında gösterebileceğimiz, eski yaptığımız ameliyatlar, referanslarımız, yani bunlar çok çok önemli. Bir kere doğru bir hekim bulmalılar. Yani deneyimli, yapılmış operasyonları ortada olan, o yapılmış hastalarla gidip konuştuğunuz, gördüğünüz, paylaştığınız, fikir aldınız. Çünkü dediğim gibi yani deneyim, hasta doktor ilişkileri, neler yapılabilir, neler yapılamaz, ne uygundur, ne değildir. Yani bu tamamen ve tamamen doktorun hastayı anlayıp kişiye ne verebileceğini de konuşulmalıyız. Ama kişi de kendisini tanımalı. Yani bana ne gidebilir, benim cilt yapım nasıl, benim yüz tipim nasıl, kaşım nasıl, gözüm nasıl, dudağım nasıl, açılarım nasıl, bu bana ne uygulanabiliri de kendi içinde de check etmeli hasta. Yoksa dediğim gibi kumaş belli, terzi belli ama her şey onun istediği gibi şekillenmeyebilir. Bunu ortak karar vermeliyiz. Evet. O yüzden de yine diyorum doğru hekim, doğru hasta, doğru doktor, doğru iş, güzel Evet. sonuçlar. Kesinlikle öyle. O yüzden burun estetiği bir resime göre yapılabilir mi diye soru soracağım. Soracağım. Evet Sema Hanım, hani tabii çok görüyoruz yani elinde bir fotoğrafla gelen, arkadaşıyla gelen, internetten gelen, eski yaptığım bir burnu kendine gösteren. Yani her zaman şunu bence düşünmeli hastalarımız, hedef en ideal burnu yakalamak. Bir kere böyle ama benim burnum nasıl, nereye iyileştirebilirim? Ön yargısıyla gelmeli hasta. Çünkü dediğim gibi yani çok güzel, her şey mükemmel bir yüz olmalı ki o burun da orada güzel dursun. Ve o yüzden de genel bir bütüne de bakmak lazım. Ben nasılım, nerelere gelebilirim? Ama buradaki en önemli şey doğallık bence. Evet. Bunun üzerine bir kere daha çizmek istiyorum. Çünkü güzel burun demek bence hep söylenir ama gerçekten de ona ifade katan, karakter katan, yapıldığı anlaşılmayan, yüzünde yumuşaklık, mutluluk, pozitiflik yaratan, evet sende bir değişim var, saçlar mı, kaş mı, göz mü, burun mu, dudak mı anlayamayacağı, sağlıklı, uzun vadeli gidecek güzel bir burun olmalı bence. Doğallık diyorsunuz. Doğallık. Öncelikle doğallık diyorsunuz. Ama şimdi olduk. Burun estetiğini olduk. Sonrası var bunun.
Özellikle izleyicilerimiz ve hastalar bunu çok çok merak ediyorlar. Burun estetiği sonrasında morarma, kanama, şişlikler oluyor mu? Ve ne kadar bir süre içerisinde normal hayata dönülüyor? Şimdi şöyle, ya tabii genel anesteziyle yapılan bir ameliyattır. Yaklaşık 2 saat, 3 saatlik ortalama bir süreyle olur. Bir gece hastanede yatılır. Ameliyattan sonra eskilerden hani burnumuzun içine hep soruluyor çünkü bize. Hocam ağrılı bir ameliyat mı, kanamalı bir ameliyat mı, nasıl geçecek? Bir sürü korkularla, kaygılarla geliyor. Yoksa herkes tamam ben hemen ameliyat oluyorum demiyor. Araştırıyor, bakıyor, ediyor vesaire ama gerçekten de kullandığımız artık ameliyat sonrasındaki silikonlu tamponlar, Evet, alçılar. en çok tamponlardan korkuyor hastalar. Ama değil korkmayın Sema Hanım, artık silikon tamponlar çıktı. Gerçekten hayat kalitemizi çok düşürmeyen, nefes almamızı hala sağlayan, çıkartması, koyması rahat olan şeyler. Hatta eriyen tamponlar var. Yani bir sürü artık tamponsuz yapılan ameliyatlar var. Yani bunları paylaşmak lazım ama hani şöyle söyleyebilirim. Burun ameliyatları, rinoplastiler, septorinoplastiler ağrılı bir ameliyat değildir. Kanamalı bir ameliyat değildir. Hayat kalitemizi ameliyat sonrasında da rahatlıkla devam ettirdiğimiz, iyileşme süreçleri 5 gün 7 günü geçmeyen, 7. günden sonra tamponlar, alçılar her şeyler çıktıktan sonra normal yaşamımıza dönebildiğimiz. Tabii ki o süreçte bir miktar morluk ve ödemler oluyor tabii ama en son çıkan tekniklerle, törpü aletleriyle aynı teknoloji gibi rinoplasti teknikleri de birazcık ilerliyor. En az morluk, en az şişlikle yapabileceğimiz tekniklerle, tabii bu tek doktora da bağlı değil. Cilt yapısı iyileşme eğri, sistemik rahatsızlıklar, hasta uyumu, tedaviye, direnç bir sürü faktörlere bağlı ama yani dediğim gibi zor saatleri 2 gün, 3 gün, 4 günlüktür. Ondan sonra keyifli bir şekilde 7. günden sonra tamponlar, alçılar çıktıktan sonra normal hayatına sürüyor. Tabii bu bir süreçtir. Rinoplasti ameliyatları bir süreçtir. Hemen bir hafta sonra her şey oturdu, her şey bitti demek değildir. Ama hani onu zorlayacak, hayatını bir miktar kısıtlayacak, bir miktar rahatsız verecek süre 5 gün, 7 günü bence geçmemektedir. Ondan sonra normal kaldığı yerden bir miktar ödemlerle, bir miktar hafif yara yeri iyileşmeleriyle olay devam etmektedir. Evet ve özellikle şu soru da çok geliyor izleyicilerimizden. Burun estetiği sonrasında beslenme. Evet, yani gerçekten de operasyon öncesi önlemlerle beraber operasyonlar sonrasında da yaptığımız şeyler vardır. Kişinin cilt yapıları, kullandığı kan sulandırıcı, beslenme alışkanlıkları, bir sürü faktörleri operasyon öncesinde değerlendiriyoruz. Ona göre bir yol, harita, plan izliyoruz. Operasyonumuzu yapıyoruz. Özellikle sigara, yani onu hemen ilk başta vurgulayayım. Hem horlama anlamında hem de estetik anlamında yara yerini geciktirici, iyileşmesini geciktirici sigara kesinlikle olmamalı. Hatta ameliyat öncesinde bırakılmalı. Ameliyattan sonrasında da hiç kullanılmamalı ama yani bu bizim en kötü bizi sıkıntıya sokan sebeplerden bir tanesi. Daha sonrasında operasyondan sonrasında tabii hani bir sürü kozmetik ilaçlarla bazı cildi besleyici ilaçlarla bazı vitaminlerle yara yerlerini en hızlı şekilde iyileştiriyoruz. Ama hani dediğim gibi çok travmatik şeyler değil bunlar aslında. Çünkü minik kesilerle, bazen kapalı tekniklerle yaptığımız operasyonlar olduğu için artık eskisi gibi hani çok böyle şeylik değil, travmatik geçmiyor hastalar için. Evet. Biz de vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz programımıza diyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, burun estetiği uzmanı operatör doktor Sayın Ercan Aydın'ı ağırladık. Hoşçakalın.